kita ada di musim angkut Kota Batu, Malang. Ada mobil-mobil tua. Kita lihat sekarang ada mobil Ford Thunderbird. Bisa dibayangin mobil 7.570 cc. Gede bener. Mesinnya 7.500. Mesinnya 7.500. John Kennedy. Avanza itu 1.300. Berarti kekuatannya 7 kali lipat. Ya, ini 7 kali lipatnya Avanza. 6 kali lah. Mobilnya John Kennedy. Mana? Ini